Dee lar ga bakɔ jɛn mi tɔt ɛmɛ kä ruadɛ. Ca bi ben thiecnɛ kɛ thilɛ mi bä bi loc ni ɛ guɔ. Mi tɔt kä ruadɛ mi bakɛ dɔ̱ŋ dee kɛn ris ɛm da̱r rɔ kä rɔ kiɛn. Kɛl dɔ̱ŋ da̱r luŋ kopu mi guic kä kopu kä media guɔ. Ta̱a̱ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Dee go̱o̱r dee kɔn kɛ luäk kɛ nɛy tɔnɔ. Ji̱ ko̱o̱k dee kɔn kɛ luäk ta̱a̱ ti kɛn thi̱n ti kɛ kɛ cuɔ̱c ti lɔ̱ŋ cuc kɛ lɔ̱ŋ. La nɛy tɔnɔ mi ci kɔn kɛ luäk dee kɔn tɛ puɔth. Kɛ kɔrɛ nyɔk la guɔ kɔn kɛ rɔ kɔn kɔn nuɛrɛ. Dee go̱o̱r dee kɔn rɔ liŋ. Kɛ dee kɔn rɔ mat dee kɔn ruacni kɔn diaal dee kɔn kɛ mat. Nyɔk bä dee kɔn rɔ mat wa kɛl. Tet kɛl cɛr dee mɛn pat. Tet da̱r rɛw dee gɔr pat. La tet kɛl cɛr dee mɛn pat. Ɛ nyɔk la nuɛrɛ. La ciaŋdiɛn gua̱a̱ lɔŋ. Tekɛ kɛ ciaŋ gua̱a̱ na rual lɔ. Cäŋ ɛ can cak kɛl jɛn kɛ. Nɔmɔ mi ŋa̱cɛ kɛn buny. Piɛthɛ kɛ kɛl. La ji̱ ko̱o̱p dee kɔn go̱o̱r lɔŋ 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 dee kɔn kɛ lɔŋ. Ni duɔ̱ɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱r mɛ tɛ kɔn. Tɛ kɔn tok. Ci ala kɔn wiaa la kɔn wä wi̱i̱ luaak thop kɔn muc mɛ kɛn bä. Kɛ nɛy kɔn canɛ kɛ luäk ni duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mɛ te tetdä dan. Dee kɛ luäk. Wi̱c kɔn ala mi tɔt ba dee dit kɛ. Ku thilɛ kɛ kɛ. Jɛn ɛmɔni dee lar kɛ kɛ. Thilɛ mi di̱i̱t dee lar lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cia liŋ.